Ai, dah, barang bener ini. Makan dulu, makan apa ini? Abah tu nak makan apa? Dak tahu lah, Dek. Ini hidup ni pemilih. Ai, ngaku cak itu. Apa dio, Dek, kiro-kiro makanan lemak ni, Dek? Abah tu nak makan apa? Apa dio? Makanan lemak, pizza, burger, yang makanan 2020. Makanan 2020 yang lemak tu, pindang tulah, Bah. Ai, Dek, pindang tulah. Pendek napas. Laju Abah tu nak makan apa? Baseng, Dek. Yang penting lemak. Nasi putih be sama telok, enjuk garam, lemak. Ai dah, seret. Apalagi kau dak ngasih minum. Kan ulo aku ni dak minum. Oi, Bah, demam apa, Bah? Oi, sini dulu, sini dulu, aku ni demam. Eh, di sini dulu. Rewangi Abah nak sakit. Au, au, aku tunggulah, aku OTW ke sana. Oh ya sudah, aku nak masak dulu, nak niti Abah ini nah. Au, Bik, aku ngerewangi Abah, Bibik lajulah dulu. Abah tu ngapo pacak demam itu, Bah? Aku ni mikir ke budak mudo ini nah. Apo Abah ni mikir ke budak mudo? Abah tu lah tuo. Makonyo itu aku nak jadi mudo lagi. Ai, sudahlah, Bah, awak lah tuo, badan bau tanah, masih nak mudo lagi, berentilah. Ai, dah kau ni ngejek no ayah aku kau ni. Bukan doa ke aku, Bah, cuma ngingeti bae. Oi, duduk pojok bae kau tu. Ai, ni kesian Abah ni marah bae. Bawaan tuo, Cek. Alhamdulillah, sadar diri jugo wong tuo ni. Ai, dah depak jugo budak kecik ini. Ai, dah.